E intzandus po lompi a is pipius seus intraus in iscola. E cumenti funtzionat custu sardu me in iscola? E cumenti ddu pigant is pipius e is babbus e mamas puru? Deu acanta 'e custa cosa de su giornalismu apu circau puru de ddu ponni, de ponni is cumpetentzias chi tengiu me in atrus setoris e duncas cali logu mellus de sa scola po comunicai custa cosa de su sardu si si non cun is pipius e cun is piciocheddus prus matucus puru. Is piciocheddus, is pipius, ca si deu nau sa beridadi non nd'apu mai atobiau unu chi non fessat prexau de fai custa cosa, de studiai su sardu, funt sempri stetius prexaus meda, ant sempri traballau meda beni e funt intraus aintru de su meledu chi fatzu deu. Is babbus e mamas, depu nai sa beridadi puru, sempri prexaus poita custa cosa de su sardu Gràtzias a sa scola torrat puru a intro de is famìlias, poita is pipius, ddu scieus, cussu chi faint in scola, chi imparant in scola, ddu torrant a portai in domu e cussa cosa fait a manera chi a intro de is domus si torrit. Imparant issus e imparant is atrus chi ddis funt in giru. Preguntant puru a is mamas e babbus cumenti fiat candu fiant pipius issus, e torrant a andai a is ajajus a preguntai is fueddus mancai scarescius. S'annoara finas is relatas intre is mannus e is piticus, est finas un'aina po, naraus, torrai a acapiai su scorriu chi ddu est stetiu intre sa sociedadi. Propriu poita poi biendi ca si fait in scola, is babbu e mamas ddi 'onant, naraus aici, unu consideru, unu valori chi iant scaresciu issus de totu. E duncas custa cosa fait a manera chi chi su sardu a bellu a bellu torrit a artziai in sa scabera de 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 sa scola puru. Po immoi si podint fai sceti progetus diaici chi funt tentus prus che totu de espertus chi ndi benint de foras, no seus, no traballaus aintru 'e sa scola, benint sceberadas is classis, no totu sa scola, difatis meda pipius nant ma poita in sa classi mia no ddu fadeus e ocannu ddu fadeus invece in sa mia Su dinai chi sa Regioni donat est pagu ma prus che totu naraus ca non seus lompius, cumenti invece sutzedit in atrus logus innoi ddoi est una lingua de minoria, a tenni a su mancu, nosu naraus, un'ora de sardu a sa cida in totu is classis. Custu iat essi su bisu nostu de chi traballat cumenti mei chi gherrat poita su sardu intrit impari a is atras materias in totu is classis e in totu is ordinis de scola. Intzandus naraus a manera generali oindii ddoi est un'insegnanti ordinariu, naraus, unu maestru ordinariu, su chi benit acostigau de un'espertu, in custa acuntessia ses tui s'esperta de sardu, e imparis ita feis, feis letzionis ordinarias ma in lingua sarda. Beh, propriu diaici, nosu naraus ca liaus parti a unu bandu, duncas candu ddu binceus, est sa scola chi liat parti, sceberat is espertus de fai traballai e duncas serbit puru, naraus aici, unu raportu de fidutzia cun de fidi de cun custu maistu e ponit custu maistu acanta de su maistu de sa classi e ddus fait traballai impari, propriu po impreai su sardu a manera veiculari, naraus nosu, e andat fatu in orariu curricolari, no est unu orariu foras de is oras chi is pipius faint, ma aintru de s'orariu de issus. E sceberaus cali materia fai cun custas trint'oras chi teneus. Deu fatzu italianu, ma fatzu storia, ma fatzu puru scienza, Ogna materia si podit fai in sardu. Sa lingua est unu mediu po contai sa vida, su chi acuntessit, intzandus tenni una lingua in prus est cumenti tenni una ghetara de ogu in prus apitzus de su chi acuntessit e finas a si ndi scabulli in maneras diferentis dae una cali chi siat problema o situatzioni o donai finas un'interpretatzioni de su chi est acuntessendi. E is pipius chi oindii funt finas acostumaus a intendi linguas meda de sa televisioni o dae is mass media, cumenti ddu pigant su sardu? Ita ddis parrit? Castia, a parti cun quota m'est capitau chi custu pipiu, calincunu. pipiu m'apat nau, eh ma a nosu su sardu no si srebit, si serbit s'inglesu, poita ddu intendint de babbu e de mamas, no poita ddu pentzant giai issus. Candu invecias dd'amostas ca a connosci su sardu puru, a bortas agiudat puru a cumprendi cumenti funt is atras linguas e insaras no faint prus resistenza, antzis ddis praxit a fai una relata intra de is atras linguas. No funt is pipius chi tenint is pregiuditzius ma is mannus, is pipius imparant totu a lestru puru, prus a lestru meda de nosu. Eus nai ca giai unas cantu cosas si faint me in is iscolas e depeus torrai gràtzias finas a s'aficu particulari de is maistras, poita ca ancora non ddoi funt ainas o leis dedicadas a manera cumpria, naraus, a custa a incarrerai su bilinguismu, naraus aici. Cali funt is barrancus, a parri tuu? Ddoi est discordia intre is sardus de cumenti fai? Est una chistioni politica, academica? Nc'est de nai ca su Ministeru de sa Pubblica Istrutzioni tenit una, sighit una lege, sa cuatru otu dus, e issu puru si 'onant sa possibilidadi de fai progetus me in sa scola, ma est sempri pagu su dinai. No bastat po po donai unu esempru de bilinguismu berdaderu. De seguru sa chistioni de sa lingua est una chistioni politica. Politicu in su sentidu fungudu de sa de su tremini. Si, e propriu poita pertocat poi su populu, a privai unu populu de sa possibilidadi puru de dda studiai custa lingua, chi est sa nosta lingua, s'identidadi nosta. Sa lingua andat defensada cumenti lingua, prima de de ogni atra cosa, chena de agatai, naraus aici, viseras po ndi po ndi fueddai. De seguru, però est berus puru ca sa politica iat a podi fai meda de de prus, no chi no fetzat, ma naraus ca u'andala mirada po sa lingua iat a tocai a dda sighiri, ma deu seu cunvinta chi siat propriu su populu chi dd'iat a depi pretendi e custu no acuntessit poita meda sardus no scint mancu de essi sardus, naraus sa beridadi est cussa sa cosa, cioè meda sardus no faint no cumprendint ca innantis de essi italianus nosu seus una minoria. Minoria andat defensada. Una minoria chi non bolit nai una cosa de pagu contu ma una richesa in prus cunforma a su chi funt totu is atrus chi pensaus de essi paris. Unas cantu mesis fait est bessia una lei noa a pitzus de su sardu, ddoi bieus naraus un'evolutzioni de profetu? De seguru Su tenni una lei est una cosa de importu, giai cussu, su dda tenni, deu nau candu nc'est a su mancu poi si podit milliorai, chi non seus cuntentus de cussu chi narat, però a su mancu suttulineat ca ci funt cosas propriu in sa scola de fai, poi no sciu cantu si potzant fai cussas cosas, poi però a su mancu a nai in sa scola est custu chi iat a srebì a unu maistu aintru, a formai maistus nous o a circai dinai, a essi segurus chi custa cosa no tengiat barrancus, ma chi potzat sighì in su tempus, poita una cosa legia puru est cussa a fai custas cosas un'annu giai e s'aturu ca no, e insaras chi tui no tenis firmesa in d'unu progetu Sa genti puru lassat perdi de traballai in custu mundu e is familias puru s'intendint unu pagu traixas, naraus aici. Manuela, deu ti torru gràtzias po custa arrexonara e in serradura ite messàgiu a is pipius chi bolint imparai, chi tenint aficu in su sardu, ita depint fai po sighiri cun firmesa? Is pipius sa cosa chi depint fai est preguntai a is mannus de ddus fueddai in sardu a no tenni pregiuditzius is mannus, poita poi est cussu chi ddus firmat, e a ddus lassai imparai su sardu candu ndi tenint sa possibilidadi. E is pipius puru a, deu nau, mancat puru, naraus aici, su materiali a bortas, librus non ndi teneus medas po is pipius, ma cussu chi nci funt Provai a ddus ligi, a circai de ascurtai chi fueddat in sardu, in sa televisioni, in sa radiu, ca calincuna cosa nc'at, e naraus aici de circai de cumprendi ita bolit nai a essi sardus e duncas a fueddai sa lingua nosta. Gennàrgiu mort'e frius, est sètziu peis a fogu, friàrgiu, in dogna logu, sighiri a fai arrius. Martzu cun i bentus, abrili cun i froris e maju fairi cuntentus bestiamini e pastoris. Làmpadas ge cumentzat a si spremi su suori e mes'argiola pensat de incungiai trigu e laori. Austu bellu s'infriscat s'indrea meloni e papat figu morisca, cabudanni buddoni, ladàmini cun i binnennas est in grandu fatiga e dognasantu bufat binu nou a crocoriga. Mes'e iras cuntentu adorat su Messia, ma foras tirat bentu proiri e fairi titia. Su calendàriu sardu est acapiau a su ciclu de is traballus in su sartu. Primìnciat de Cabudanni, dae su ladinu caput anni, cumìnciu de s'annu, ca est su mesi innui si cumenciant is traballus po s'annu agrìculu nou. Su nòmini latinu, intamas, ndi lòmpiri de septem latinu, ca cussu fiat su de seti mesis in su de calendàriu romanu chi cumenciaiat in martzu. Sighiri su mesi de ladàmini o Santu Gaine, in cussu mesi isterriant su ladàmini in sa terra po dd'aprontai a is culturas. Intamas, su segundu nòmini est dèpiu a Santu Gaini, santu chi s'afestat pròpiu a s'agabu de su mesi. In Ortueri e in Mandrolisai cussu mesi est nau finas Miali, po s'importu de un'atru santu afestau in cussu mesi, Santu Miali o Michele, in italianu. Su nòmini Ottobre est simpli meda a ddu cumprendi, ndi bennit de October po essi su de otu mesis in su calendàriu romanu. Pustis ddoi est Dognasantu, aici ddi narant prus che totu in cabu de giossu, ma est connotu finas che Sant'Andria, su primu nòmini arregordat sa festa de totu is santus, su segundu sa festa de su santu de su mesi. In calicuna bidda ddi narant finas Santu Sadurru de Saturnino, i est finas su mesi de is mortus. In italianu, de su latinu deretu po essi November, su de noi mesis latinu. A sighiri mes'e iras e Nadale, is nòminis prus ispratzinaus. Incapas su primu arregordat su nòmini latinu de is iris, o finas de is iras, po su tempus mallu chi fait in cussu mesi. S'atru arregordat a s'imbressi is diis de Natali ladinas. In cabu de giossu ddi narant puru Paschixedda po sa festa de Nadali, in italianu de su latinu decem ca fiat su de dexi mesis romanu. Sighiri Gennàrgiu, de su nòmini latinu Januarius o Gianu, chi po is romanus fiat su deus chi amparaiat gennas e pontis e prus in generali arrapresentaiat dogna forma de passàgiu e de mudòngiu. Difatis, in su calendàriu romanu, Gennàrgiu est su mesi chi aberrit sa genna a s'annu nou. Friàrgiu puru ndi lòmpiri de su nòmini latinu Februarius, da februare, chi bolit nai prugai o arrangiai fartas, datu chi in su calendàriu romanu friàrgiu fiat sa temporada de ritus de purificatzioni, in onori de su deus etruscu Februs e de sa diosa romana Febris, ritus chi acabaiant su catòrdixi de cussu mesi. Martzu ndi bennit de Martius, ca fiat su mesi chi is romanus aiant didicau a Marte, deus de sa gherra e de is arregortas de beranu. Abrili ndi lòmpit de su latinu aprilis, chi a bia sua ndi lòmpit de su nòmini etruscu po Afrodite, sa diosa de s'amori, chi at batiau cussu mesi. Un'atra teoria narat chi su nomi ndi lompat de su latinu aperire, oberri, po inditai su mesi in su chi s'oberrint is froris. Maju, dae su romanu Maius, ca fiat su mesi didicau a Maia, diosa de s'abbundàntzia, de sa fertilidadi e de sa naturalesa chi si ndi scidat in beranu. Su mese làmparas chi sighit, chi in italianu su nòmini ndi lòmpiri de Giunone, in sardu su nòmini anca di bessiri de làntias o làmparas chi s'alluint po Santu Giuanni, unu de is santus prus istimaus in Sardigna, i est finas su mesi de is culilluxis. A sighiri su mese argiolas o de trìulas, nòminis chi arregordant is traballus antigus acapiaus a su trigu, ca argiola fiat sa pratza innui s'amuntonaiat su trigu po ddu treullai. Augustu arregordat in sardu puru a s'imperadori Augustus, ca a issu fiat didicau cussu mesi in su calendàriu latinu e sa festa de mesagustu chi fait acabai s'istari, ndi lòmpiri de su nòmini latinu cumpletu Feriae Augusti, est a nai su pàsiu de augustu. E is atrus chi sighint a pompas e valium Su mare est sempri prus nieddu in s'interi.